can smoke here? No, not here. Only Fiji? He's taking a video of me. Cava sa pack tiko? Dua na ka ni da sa pack. Me da nanumi ira tu na gone ra tu mai Viti. Dina. Ia sa dua na ka na pack. Ni sa da pack e kau laivi taucoko sara ga na noda icegu. Na qo me da cegu. Ia, dou oti na ga sa tukuni vaqo me sa kau na iyaya. Tamani cegu levu. Vakalailai ga. Thrift store, cava kece, sa baci tubutubu mo vasi. Oh, God. Qo me lako na gauna cava? Qo sa qiriti tiko marama taqali o Titi. Me mai pick. Oi. Au sa kerea sara ga me vakatotolo mai me ra sa qai yani. Baleta ni da raica tu mada ga qo vaka e noda icegu e se veitubuyaki. Dina. Io. E kau mada ga na nodra ka ni teitei na gone. Me ra sena kedra. Yeah. What's up, dudes? Vataroga Mereoni, au vakauta vei iko na ka. Where she sending this to, Mereoni? Yeah. Where she sending it to? Fiji. Fiji? Yeah. To little kids. To little kids? Stuff. 'Cause they don't have much stuff at Fiji. You been to Fiji? You been to Fiji? So we need to sell stuff for them and give it to the people who give it to Fiji, who send it to Fiji. You been to Fiji? My brother and my sister are going. Where's your village in Fiji? Where's my older brother and my sister? Where you from? Where you from? Which village? Which village in Fiji? Seattle. Huh? Seattle. Seattle? Namaratila. What? Namaratila. Push the lever. Dua na koya. Seattle. Yeah. Seattle, tiko Vito. Vinaka Namara, Seattle. Oh, Lord. Whoa. Yeah. Check mada. Hi. Hi. E bula Fiji. Bula Fiji. Bula. Bula.